Ntawm no kuv ho yuav los tham me ntsis txog rau ntawm peb li kev cai ploj tuag los yog lub ntees txias nyob rau peb cov Hmoob sib los sis yog Hmoob ntsuab na. Kuv kuj tsis yog tus txawj thiab paub thiab yom, tab sis txawm li cas los peb sawv daws lam mloog, tham tau li cas no los peb ho mloog li ntawd. Ces nyob li uas peb Hmoob sib no ces peb muaj ib tug laus qaug no na, piv xam li hais tias ua niam ntees loj no mas nws muaj muam phauj txiv dab laug, muaj txiv kav xwm txiv cuab tsav ib yam nkaus na. Los ntawm cov ntxhais cov vauv los nws yeej muaj feem xyuam tuaj ua hauj lwm rau hauv lub ntees hauv, rau qhov hais tias piv xam li tus laus ntawm ko nws ho muaj ntxhais muaj vauv lawm no ces txog rau nws lub kis tsug ces yuav mus hu tus ntxhais thiab tus vauv hlob, nws tuaj cuam nrog ib tug thawj tshwj kab no na, peb hu na, yog yus cov kwv tij ib xeem ntawd ntag. Mas tuaj cuam tus ko coj los ntaus tus xyom nyuj na, los yog tua tus xyom nyuj na. Ho peb hu li uas yog txiv dab laug no ces peb hu ib tug yog yus cov kwv tij ntawd, tab sis tuaj ua kav xwm mas tuaj nthe lub ntees ploj ntees tuag ko leg kom tiav ntag. Tab sis tus kav xwm no los nws yeej los tuaj ntaus nyuj koom nrog txiv dab laug tus thawj nyug mas faib ntawm ob lub ntsag ko ib leeg ib sab ntsag, ho ntawm uas tus ntxhais vauv hlob thiab uas tus thawj tshwj kab no nws yeej muaj feem xyuam tuaj faib tus lwm nyuj ob lub ntsag ib yam nkaus na. Mas los ntawm peb Hmoob sib Hmoob ntsuab lub no mas nws noj dai xub ntsa xwb os, nws tsis yog hais tias yuav noj pov tseg nram qab hav. Piv xam li hais tias nws tsev neeg ntawd nws yeej muaj cov uas dhau toj dhau dawm los mus dhau lawm, es yeej tuaj hu yus mus ntaus nyuj koom nrog txiv dab laug, los sis yog koom nrog thawj tshwj kab xyom cuab li kuv hais no, no mas txog nws niam nws txiv los yog nws tus kheej ko tau nruam sim, mas yuav mus hu yim uas tau noj dua ko tuaj ua, txawm hais tias hu tuaj ua tus thawj tshwj los yeej tau na, ho hu tuaj ua tus kav xwm no los yeej tau na, ho yog yuav hu tuaj ua tus cuab tsav no los yeej tau na. Tab sis peb tus no los nws muaj feem xyuam noj dua dai xub ntsa los lawm. Ho yog hais tias nws ho yeej tsis tau noj li no los nws tuaj hu ua ntej no los tom qab tsev neeg uas tuaj noj dhau ko nws yeej rov qab tuaj hu yim ntawd me tub me nyuam mus noj nws tsev neeg thiab no. Peb kev cai Hmoob sib mas nws coj mus li no na. Peb kev cai Hmoob sib no ces tus cuab tsav mas txog mo hais xim ko no ces nws yuav tuaj sab nrad na, nws tsis tau tuaj sab pem os, vim rau qhov hais tias nws yog tus thawj cuab tsav uas tuaj ntoj dab leg qhua, mas nws yuav nyam ncauj nyam lus 110 tsav ntawm lub rooj mob rooj tuag ntawm muam phauj txiv dab laug, thiab ntawm tus kav xwm xyom cuab thiab ntawm tus tshwj kab, mas cov no nws thiaj li kam tuaj ntaus ob tug nyuj no na, mas tus cuab tsav nws ho tsis tuaj sab nrad. Ho raws li kuv pom dua yog kev cai Hmoob Dawb no mas tus kav xwm nws ho tuaj sab nrad na. Tab sis peb kev cai Hmoob Sib no mas nws ho txawv mus li no. Thiab yog kev cai Hmoob Dawb no kuv khuais pom no mas nws tsuas yog nws txawj xaiv, txawj txiv xaiv, nws txawj tham no xwb ces nws ua tau kav xwm txhua txhua lub zos na. Ho yog peb kev cai Hmoob Sib no mas nws noj dai xub ntsa xwb, mas nws txawm txawj thiab paub luaj twg no los nws tsis tau mus ua txhua lub zos li ntawd. Es kom nej ib txhia los yeej paub lawm na yom, ho muaj ib txhia mas nws yeej tseem tsis tau paub peb txoj kev cai Hmoob Sib los yog Hmoob Ntsuab no. Hnub no mas kuv ho muab tham los rau peb sawv daws kom ib txhia cov tsis tau paub mas nws ho paub thiab yom. Mas cov nqe lus uas yuav nug saum lub tsum sam loj uas mos ko no mas peb Hmoob Sib Hmoob Ntsuab mas nws tsis muaj xaiv na, nws tsis muaj cov txiv xaiv uas piv li txiv xaiv rub rooj npaum, los yog txiv xaiv yuav hais rau cov muam phauj, txiv dab laug ne, los rau txiv cuab tsav ne, txiv qeej txiv nruas, cov ko tsis muaj na. Mas peb muaj xaiv mas tsuas yog peb muaj tib zag uas taij kom thiab ib zag uas foom kom npaum no xwb. Ho yog cov xaiv uas hais ko no ces peb ho tsis hais xaiv na, peb ho tham kiag ncaj nraim raws cov ntsiab lus, mas cov ntsiab lus pib tham no ces nws ho yuav pib tham raws li no.